warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita coba menjun kihung sana kan bersama Ujin Jepang. Landik sanak di belakang lagi sana kan. Banyunya dalam, kelihatan kihungan. Kayak apa nih? Dalam mana kan nih? Mata penyaman gini gara ngeke gitu. Landik. Sanak mudahan ada cintanya aja nih. Kondisi gue mantik Bengkalai. Ini ada Namang Ujang. Nah, apa tuh? Di situ kan? Ya kehung nih nggak, tapi kalau melihat tukang bang, sembunyi bukan itu muncul. Tunduk, kepian nih untuk lo. Dapat aja nih. Di situ tadi lepas. Tampak suara situ yang di perumahan pertama tadi sana. Pindah spot kita sana kan. Kihunga kalau mau makan. Kalau ada cintanya di sini. Jumprok pinanya lah.
Hah? Jembok lo. Iya benaungan do naik lagi sana. Tes kopi lo sih dulu. Jembok ya sih. Pun, dia melihat ke jalan ini mungkin. Apa bagaimana? Oh, ada anak beranakan nih ya, kalau mau mantap. Aku udah awal nih. Ada pakai pengaman. Oh ini. Itu kemungkinan awal tuh. Pan itu situ di tangan kita tuh. Ada gerak, yang lebih dulu nih. Ini awal. Ada anak peranakan tuh. Ini. Spotnya mantap sana kan. Bang. Iya. Ini. Ah. Timbai bang. Melayang. Wajah buka kah? Jangan. Minggi ya kayaknya dulu. Hah? Nyawa? Panat timbai nak? Nyawa aja itu nyaman tuh. Layang. Ujung gitu. Iya. Bagi kita nih. Kita cari penaungan dulu sana kayak. Oke sana, lanjut. Makanan dulu sana. Akhirnya hujan lah ya, Pak. Sip. Masih ada uang bujen sana kan. Nah, apa ini? Sapat sanak. Halo. Ada tekekam sana kan, mau banget. Siapa nak kak? Oh, wadah lo. Wadahnya mana? Aduh. Itu di Sana kita buat dulu. Ih, Miko fishing. Aduh. Panen sapat sana kan aja apa nih? Alhamdulillah. Malu.
Ganda bawa. Stres apa lagi sana? Asli micro fishing buduran. Ini micro fishing. Biasa lah. Biasa. UL. Mantap. Ini. Oh, jalan. Ini aku bilang